Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас дҟалар ауеит Аԥсны иатәылауаҩы милаҭ еилыхрада. Ииашоума? Мап, милаҭла иаԥсыуоу иоуп уи аҩыза алшара змоу. Ашкол хәыҷқәа ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа рҟны шәрацлабуазар, шәаҵамхан, ирдыруа маҷӡам. Одно и то же лицо не может быть президентом Республики Абхазия более двух сроков подряд. Молодец, умничка. Аконституциаҿ иарбоу азакәанқәа дарбанзаалак Аԥсны Аҳәынҭқарра атәылауаҩ дрықәныҟәазароуп. Аҵаҩцәа ракәзар, уи иаҳәо аҵакы рдыруазароуп, еилыркаауазароуп. Убри азы Аконституциа амш ааигәахацыԥхьаӡа аицлабрақәа еиҿыркаауеит. Сынтәа иара шьақәгылан еицырдыруа аинтеллектуалтә хәмарра «Умники и умницы» иашьашәаланы. Иалахәын ақалақьтә школқәа аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа. Убри азы заанаҵы имҩаԥгаз алхратә гәаҭара ашьҭахь 21-ҩык ашкол хәыҷқәа аицлабра рҽаладырхәт. Урҭ хҩык рыла ишьақәгылаз агәыԥқәа быжьба рыла ишан. Шьала икәабо Аконституциа, ахақәиҭра ҳзаазгаз Аконституциа, Аԥсны ахақәиҭра атәы зҳәо, аҳәынҭқарра атәы зҳәо ахәыҷқәа ирдырыроуп ҳәа ҳара ҳгәы иаанагоит арҵаҩцәа. Аԥсны Аконституциа адагьы иахьа абра ҳалацәажәоит ҳара анкьа жәытә абри аизарақәа аныҟаз, аилацәажәарақәа аныҟаз, ишԥарыӡбоз аиҳабацәа, ишԥарыӡбоз акыр зхыҵуаз, акыр здыруаз ауаа ҟәыӷақәа абри аусқәа, усҟан асудқәа ыҟаӡамызт рҳәеит, асвидетельцәа ыҟаӡамызт рҳәеит, аха абас ражәа акраҵанакуа ишырыӡбоз, убригьы астатиақәа алагаланы, убыс ашәҟәқәа ҳхы иархәаны азҵааратә қәоуп, даараӡа аинтерес рымоуп ахәыҷқәагьы. Аҵаҩы аиааира аҟынӡа днеирц азы х-темак рыла азҵаарақәа рҭак ҟаиҵар акәын ииашаны. Актәи Аконституциа иадҳәалан, аҩбатәи жәлар рдипломатиа, ахԥатәи аҭоурых аӷаџсахьақәа. Ателехәаԥшратә версиаҿы ҟәышс иҟало аӡә иакәзар, араҟа быжьҩык рҟынӡа рхыԥхьаӡара наӡар алшон. Аиааира згоз хымԥада рдыррақәа рзы аҳамҭеи аԥхьахәтә ҭыԥқәеи ранашьахон. Аконституциа аҟынтә ахәҭаҷ актәи иалысхуеит, уи иаҳа даара сгәы аҟынӡа инеит, даара исгәаԥхеит. Иаҳа иалыскааит афбатәи ахәҭаҷ, уа иаҳәоит аԥсуа бызшәа аганахьала. Уа иалкааны иамоуп аурыс бызшәагьы. Иалкааны ишәасҳәар ауеит, 11-тәи классқәа аҵаҩцәа итәақәоу еиҳараӡак Аконституциа ирдыруа. Еиҿкаауп даара, сара даара исгәаԥхеит, ахәыҷқәагьы ирацәаны Аконституциа рдыруеит, ибзианы рҽазыҟаҵаны иҟоуп. Аԥсны зхы иақәиҭу, ихьыԥшым ҳәынҭқарраны иҟаларц азы 1994 шықәса аԥҵара 26 рзы Иреиҳаӡоу Асовет аилатәараҿы ирыдыркылеит ихьыԥшыму, идемократиатәу, изинтәу Аԥсны Аконституциа ҿыц. Уи аҭоурых аҵаҩцәа ирдыруазарц азы Аҟәа ақалақь ахадара иатәу амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгара лассы-лассы имҩаԥыргылоит ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.